place is pretty dead. By which I mean, there's nothing to kill. สวัสดีค่ะพบกับช่อง10 Gamer นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม genshin impact นะคะ วันนี้เราได้สุ่มๆการปลดล็อกเควสได้ตำนานมา เราก็ยังไม่รู้เควสได้ตำนานเป็นของใคร แต่เราเห็นชื่อเควสมันคือบทแห่งวานเราก็คิดว่าน่าจะเป็นของชาย เพราะชายคือวานใช่แล้วชายคือวานชายคือวานแล้วเราก็ได้มาทำบทแห่งวานนี้เราจะอยู่กับทุกคนไปกันยาวๆมาเราไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะยาวแค่ไหนเพราะเราก็ไม่เคยทำเควสนี้เหมือนกันมา Be on your guard, traveler. Now is no time for sightseeing. โอเค Oh, why is that? Has something happened? เฮ้ยขี้อยากรู้ว่าเราอะทำไมอยากรู้จังเลยอะ Yes. As unusual as this may sound, numerous eyewitness reports have confirmed an active ruin guard presence in this area. Sergeant sent someone to find out just where these ancient machines might have come from. It appears that they simply left their ruin and marched off all of a sudden. So did somebody wake them up? ใช่ As I say, the reason is still unclear. เหรอ We have very little intelligence at present. ว้าว Moreover, the ruin in question is of the especially spooky variety. Strange noises are often heard coming from อะไร within. คือคลื่น As such, we are not permitted to investigate until the order comes through from headquarters. ยังไงก็ระวัง In ไว้ก่อน any case, the only sensible strategy in the meantime is to increase Millilith patrols. We must not let innocent civilians come to harm. That's a good point. Ruin guards are probably pretty dangerous for regular folk. ใช่แล้วแฮบเราทำการพากย์ตัวละครของเราเองมีอะไรให้ฉันพอช่วยได้บ้าง Wow. I'm very grateful indeed for the offer, but it just wouldn't be worth the risk. Oh, don't worry about that. This one beats up ruin guards for breakfast. เราจะตอบว่าอันนี้มันดูอวดดีเกินไปอันนี้จะตอบอันนี้ไม่เป็นไรฉันพอมีวิชาป้องกันตัวอยู่นิดหน่อย Is นะ that so? Well, if you're genuinely offering, I did see some ruin guard footprints on the hillside. But since then, I've been too busy warning passers-by to investigate myself. Footprints, eh? Interesting. We'll take the case. While the Millilith stands guard, evil shall never prevail. On behalf of the Millilith, I salute you, traveler. You have my gratitude. I will rendezvous with you once I have finished my patrol. นี่เราได้ปลดล็อกแล้วอุ้ยนี่เป็นรูปวานน่ารักมากเลยเราก็ได้ใช้ตัวชายเป็นตัวหลักอยู่นะตอนนี้หาเบาะแสของท้องทะเล No โอ time เค to lose. ไม่หาได้ไหม This footprint is huge. นี่ It เหรอ has to be the one that guy was talking about. อุ้ยนี่มันรอยมือรอยเท้าเนี่ยดูดิทุกคนดูสิน่ากลัวมากเลยเราก็ทำให้มันตื่นเต้นหน่อยเฮ้ยนี่ใช่เปล่านี่ไงเนี่ยเต็มเลย Here's another one. Yep. Seems the ruin guards did come out for a walk after all. เจ้าตัวที่พูดถึงนี่มันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ย Ruin guard footprints leads us here to a ruin guard over there. นี่ไงสวัสดีเจ้าหุ่นอุ้ยมาแล้วบอกก่อนเลยนะทุกคนเราอะเพิ่งผ่านด่านดันเจียนได้ทำให้เราเพิ่งได้เวล40ครั้งแรกจนตอนนี้เรายังอัพตัวละครไม่รอดเลยเราปั๊มตัวละครไม่ทันทุกคนตอนนี้ทำให้เราโจมตีได้กระจิบกระจ้อยมากตอนนี้ซึ่งมอนตอนนี้เวล70-60ทั้งนั้นเลยจนตอนนี้เราสู้มอนธรรมดาแทบไม่ได้แล้วแต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเราจะพยายามอยู่ในวงของน้องแมวเลยวงเว้ยอย่าเพิ่งหมุนตัวสิใช่ตอนนี้ก็มีแต่ชายตัวเดียวที่เวล80นะทุกคนเพราะตอนนี้เราหาส่วนผสมไม่เจอตัวอื่นไม่เจอตอนนี้คือเราแบบหาไม่เจอจริงๆนะ
เราจะพยายามต่อสู้ให้เต็มที่นะทุกคนเพื่อทุกคนจะทำไม่ได้อย่าเพิ่งโดดนะ No time to lose. เดินชั้นเรามา Let me leave you a verse. ตัวนี้เราก็เพิ่ง60อยู่เลยบอกก่อนเนี่ยดูค่าโจมตีดิ90อ่ะโอ้ยตอนก่อนตัวนี้กระโดดแน่นอนพี่รู้ว่ามันจะกระโดดได้ยังไงถ้ามันท่าทางมันอย่างนี้ก็เพราะว่าฉันได้ผ่านดันเจี้ยนมาเป็น10 ครั้งแล้วยังไงล่ะฉันน่ะคือผู้ที่เป็นเจ้าเพราะฉันไม่ผ่านดันเจี้ยนมาเป็น10 รอบฉันก็เจอหุ่นตัวนี้ว่าเป็น10 รอบแล้วเพราะงั้นถ้าฉันรู้ท่าทางมันแน่นอนฉันรู้ท่าทางของมันว้าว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 ตายใจเย็นใจเย็นเจ้าหุ่นใจเย็นว้าวว้าวอย่าต่อยฉันอย่าต่อยฉันสิฉันเป็นเจ้าของธนาคารใช่ไหมพี่จะทำตอนนี้ผมก็น่าจะใกล้ตายแล้วใช่ไหมข้าโจมตีแล้วก็จิ้มกันจ้อยว่าอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนเดี๋ยวไปทางนู้นก่อนตอนนี้ติดสวยยิงตรงนี้แหละจะได้ค่าโจมตีเยอะหน่อยอย่าเดิมอ้อมสิเราอะติดตรงนั้นนั่นแหละดีมากว้าวว้าวสวยว้าวมันติดนี่เนี่ยช็อตซะ No time to lose. ชอบเสียงชายภาษาอังกฤษจังเลยคือตอนนี้เราเปลี่ยนเสียงภาคในเกมเป็นภาษาอังกฤษแบบต้นฉบับนะทุกคนทำให้ตอนนี้ก็คือเป็นภาคภาษาอังกฤษเลย That's one down. ใช่ในฉัน Let's เก่ง keep ใช่ไหม looking ล่ะ around. Maybe we'll find some more. โอเคเราก็จะมาหาร่องรอยต่อกันสักหน่อยตอนนี้เราอยู่ในกลางคืนอยู่เลยตอนกลางคืนมีอีกตัวจริงดิเกือบตายแล้วล่ะอ้าวนี่น้องชาย Check this out. Isn't it awesome? ตัวใหญ่มาก What is he wearing? I've never seen one this close before. Have you ever seen one? ระวังหน่อยมันรับมือยากมากเลยเนาะ You bet. Mr. Cyclopses are crazy strong. No bad guys can escape from these guys, that's for sure. Mr. Cyclops? Aw, that's cute. Wait, what? Do people seriously call him that? Yep, my brother said so. And he's the best toy seller in the whole world. It's his job to sell this kind of stuff. ทำไมชายต้องชื่ออย่างนี้ล่ะนี่แต่ก็เจ้าหนูตาเดียวก็น่ารักอยู่นะนี่ก็น่ารัก Right อยู่ now, he's at the Institute for Toy Research in Liyue. That's where Mr. Cyclops has come from. เฮ้ย It's always nice to meet someone else who likes toys. So tell me, where'd you get your toy from? Must be a pretty new kind, huh? I've never seen one that can fly and talk before. พี่เองก็น่าจะชอบของเล่นเหมือนกันใช่ไหมล่ะไอที่รออยู่ข้างๆนะเป็นรุ่นใหม่งั้นเหรอนี่ไงไพมอนอย่างนั้นเหรออิจฉาเปล่า Hey, just 'cause you get to play with Paimon all the time does not mean that Paimon's a toy. เม่ไม่ต้องโกรธสิเธอเป็นแค่ของเล่นนะไม่ต้องโกรธ Greetings. Have you found anything? Oh. A child? We just, found him. Uh-uh. You shouldn't be out here, boy. There are killing machines in the area. It's extremely dangerous. Killing machines? You mean ones that look like this? Precisely. And including this one. It's not moving now, but if it were to wake up, the consequences would be... You take that back! Mr. Cyclops is not a killing machine. He's one of the good guys. Mr. Cyclops? We shouldn't be talking to this guy. If he's saying mean things about Mr. Cyclops, he's definitely a bad man. I'm just trying to help. คือฉันเพิ่งฆ่าไปตัวหนึ่งเมื่อกี้
เด็กน้อยคือฉันขอโทษนะแต่ฉันแค่สนุกตาเดียวตัวเมื่อกี้ไปแล้วให้ฉันกันทุยแขกขอเอาใหม่ให้ฉันจัดการเธอ I've always been hopeless at dealing with children. แปลว่าลุงยังไม่มีลูกใช่ไหมล่ะฉันรู้ Well then, why don't you get back to your normal job and leave us to do the babysitting? โอเค It seems I have no other choice. Very well. I will continue with my patrol. Please escort the child to somewhere safe. It's much too dangerous here. ครับ The mighty Mr. Cyclops scared off the bad guys once again! เธอชื่ออะไรเหรอ My name's Tuser. I came all the way from Snezhnaya to look for my brother in Liyue. But I'm all on my own, and I don't know where to find him. You came all the way from Snezhnaya? อ๋อ Oh, I think this is the part where I give you this. Here you go. What is it? Looks heavy. What the? มอร่าเยอะแยะสุดๆไปเลย My brother said I Yeah, should take it so- with me. He said, find a nice person to give this to, and they will take good care of Tuser. โอ้พี่ชายสอนไม่ดีนะเราว่าโอ้โหสอนไม่ดีนะโอ้โห Your Who's brother that? makes a good point. Still, it's hard to believe you made it all this way armed with nothing but a few bags of Mora. Your family must be super rich. Paimon never knew you could make so much Mora from selling toys. เราจะเป็นคนดีเราจะเอาไปคืนพี่ชายเขาฉันรับไปแล้วนะไว้ค่อยคืนให้พี่ชายเขาแล้วกัน Yay! Thanks, nice guy. All right. เนี่ยเห็นไหม We เด็ก gotta ชม make อะ a ครับ pinky เด็กชม promise. You make a pinky promise, you keep it all your life. You break a pinky promise, I throw you on the ice. The cold will kill the pinky that once betrayed your friend. The frost will freeze your tongue off so you never lie again. ฮะอุ้ยโหดจังวะ Wow, that one nursery rhyme kinda says all you need to know about ทิ้ง Snezhnaya กับ culture. เด็กที่โหดร้าย Well, if we weren't your babysitters before, we sure as heck are now. But where should we look for your brother? เราก็ต้องไปที่แบงค์ของพี่ชายเขาสิ Great idea. All right, off we go. All right. Finally, now I get to see my brother. แล้วเราจะยังไม่ให้เขาเจอพี่ชายไม่ได้เราต้องเปลี่ยนเป็นน้องต้องเปลี่ยนก่อนเราจะไม่ยอมให้เขาเจอพี่ชาย Body and mind. เดี๋ยวพี่ชายเขาจะน้อยใจมีพี่ชายคนที่สองไม่ได้ เดี๋ยวก่อนอื่นอุ้ยหุ่นยนต์เต็มเลยแถวนี้หุ่นยนต์เยอะจังเหมือนมีเจ้าตัวนั้นอยู่ข้างบนแล้วคนมาเก็บดีไหมอ่ะกูหุ่นยนต์มาตื่นตื่นจริงด้วยมึงไม่มันทำเราไม่ได้จะทำอะไรเราไม่ได้วิ่งแล้วจังหวะนี้วิ่งแล้วมาอยู่แล้วจ้ะเยี่ยมวิ่งวาร์ปเลยวาร์ปเมืองอยู่นี่เมืองเกือบตายค่ะทุกคนโอเคนี่คือเมืองของเราเราจะวิ่งไปตามเส้นทางเราควรอ้อมดีไหมปีนโลดเราจะ I don't care เส้นทางที่เขาชี้บอกไปในทั้งสิ้นเราปีนโลดยังไงเราแบบเป็นสายปีนยังไงเจอธนาคารแล้วเข้าไปอุ้ยเปล่าฉันไม่ได้พูดแกแล้วเจอกันลาก่อนเข้ามาในแบงค์ขอโทษนะแต่เรากดผิดเฉยๆเราขอโทษ That seems a little inappropriate, don't you think, sir? How can you... Relax. Once in a while can't hurt. It'll be fine. Huh? What is he doing here? Yay, my brother! I found you! I know that voice. Why, if it isn't my little brother too, sir. My goodness. What a nice surprise, too, sir.
I thought I would have to wait till I return home before seeing you again. How are the others? Sister Tonia and Brother Anton? Is everybody keeping well? They miss you a lot. Tonya prays for you every day at dinner. Wait a second. What are you doing here in Liyue, Tusser? How have I not heard anything about this? Well, what happened was, I saw a boat that looked like it was selling toys, so obviously I thought you were on board. And then, when I got off, I just kept walking and walking, and then I found a Mr. Cyclops. Mr. Cyclops scared off a bad guy, and then I found this nice guy to help me come look for you. นี่แอบเข้ามาเหรอเนี่ย Also, Tuzer's child's brother? Cool. Suddenly Paimon doesn't feel so bad about taking Tuzer's money. Tusser, what you did was extremely dangerous. I'm so happy to see you, really I am, but please, promise me you won't do anything like this ever again. Okay, I promise. Please don't be mad at me. I'm not mad at you. I just care about your safety, that's all. อุ้ยฉากนี้น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักอ่ะ อยากแคปไว้ขอแคปไว้แป๊บนึงนะขอแคปไว้สวยน่ารักมากเลยอ่ะรูปหัวมากน่ารักดูตาเขาสิน่ารัก If you hadn't met these nice people, things could have been a lot more dangerous for you, Tusser. I hope you said a big thank you to them. เขาจ้างฉันมา Yup, I always remember my pleases and thank yous. Oh, so you did notice we were here. You were just ignoring us. Gotcha. Forgive me, it's always family first where I'm from. Don't take it personally. I know we've had our differences up to now, but a few minor quibbles aside, we get on quite well, don't you think? เราควรตอบแบบไหนดีทุกคน นี่ก็แค่พูดไปงั้นสินะ ยังจะมาพูดดีอีกแล้วเราจะตอบมีมารยาท Come on, you know I'm just a pawn in all that, just doing my part. As for who wins, who loses, and how each side deals with the consequences, I prefer to leave all that up to the ones playing the game. I'm much more interested in who wins and who loses when it comes to our little sparring matches. Sounds like you're ready to get your butt kicked again. You're forgetting something about me. I, Tartaglia, spend every second ดู getting ตั้งท่า stronger. Don't expect to have it quite so easy next time. ตั้งท่าอีเธอตั้งท่าแล้วจะเอาไหมล่ะ ฉันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเหมือนกันเพราะตอนนี้ฉันกากกว่าเดิมไม่ใช่ Whoa. You aren't gonna fight now, are you? Maybe not right now. Not while my kid brother is watching. นาน Why do you want to fight the nice guy? Are you guys enemies? No, not at all. Allow me to formally express my sincerest gratitude for taking care of my darling brother. His safety matters very much to me. ฉันเข้าใจความห่วงใยของคนในครอบครัวดีเพราะน้องสาวคอยหายไปคอยก็ตามหาอยู่แต่คอยหาบัดเจอ So anyway, Paimon has a question. Tooster said something about you being a toy seller. What's that all about? Aren't you supposed to be one of the Fatui's harbor? เงียบเราอะเงียบ Yes, about that. อ้าวใช่เป็นไรอะ Shh, look. I only told him that so that he'll look up to me. In the eyes of a child, working with toys must be the best job imaginable, right? I don't want my family to have anything to do with the Fatui's, or should I say Snezhnaya's, darker side. เป็นพี่คนดีไปอีก The older ones already know that I serve the Tsaritsa. But Tusser is still so young, and in his eyes... As I was saying, I remain Snezhnaya's greatest expatriate toy seller, currently attached to the Liyue branch of our Institute for Toy Research. รักน้องอะเราอะ That's right. My brother's the greatest. He's Mr. Cyclops' bestest friend. ฉันหนูตาเดียวทั้งเรียกกันอีกอะ Just humor me in front of Tusser, if you would be so kind. ก็ได้จ้ะ Yes, Ekaterina. I will deal with the issue of that outstanding payment right away. Hey, slinking off, are we? จะหนีใช่ไหม But Master Child, would it not be a little improper to ask you to deal with debt collection?
A bet is a bet, isn't it? And if you lose a bet with an agent, well, you might as well get a little exercise out of it. Are you going off to sell toys now? That's right. As much as I'd love to catch up a little longer, Tusser, duty calls. I'm sure Mr. Nice Guy here will be happy to keep you company while I'm out, though. ฮะคอยกะคอยนะกะโดดงูนยางคือคอยเห็ม So we still need to keep babysitting for you? เป็นพี่เลี้ยงเด็ก Sure, I really like this guy. And anyway, he made a pinky promise to take good care of me. ครับ Ah, well, it sounds like Tusser really likes you, and that you've already made a pinky promise to take good care of him anyway. พี่น้องคู่นี้กำลังขู่ฉันเหรอเนี่ย Then I'm in your debt. Here, take this as Tusser's entertainment fund. I want him to have a good time while he's in Liyue, so take him anywhere he wants. นี่พวกนายจะปาเงินใส่ฉันแล้วก็ฉันฟรีเลี้ยงเด็กไม่ได้นะไป If need be, you may find me by the river near Qingshu Pool. I'll see you both around. ครับ ตอนนี้เหมือนว่า เวลาคงผ่านไปเยอะมากแล้วแต่ไม่เป็นไรทุกคนเราโอเค ถ้าทุกคนทนอยู่กับเราได้เราก็จะดีใจมากงั้นอยู่กันจนกว่าจะจบคลิปนะคะถึงแม้ว่าผ่านมายาวนานแล้วก็ Where are we going to play first? เออ How about we start with the toy store? โอ้ยลุงติดลุงมึงไม่เห็นลุงเมื่อกี้ติดลุงอ่ะขอโทษติดลุงเฉยเลยอึ๊บใช่ Huh? What are those super colorful winged things? ปีกมีสี They're called kites. The kids in Liyue love them. Hello there, dear. You look like you've come a very long way. Let Granny guess. From what you're wearing, I would say... Snezhnaya. เชี่ย That's right. How do you play with these kite things, Granny? When the wind picks up, you let out the string and whoosh! The kite will fly into the air, up, and away. And away. Oh, that's amazing. Do you have any Mr. Cyclops ones? Mr. Cyclops, I'm sorry, I want to fly Mr. Cyclops high into the sky so all the kids can get to know him. Well, I can do custom builds, but I'll need some amount of reference material. ฉันต้องไปถ่ายรูปให้ไหม Will this picture do? I drew it myself. I bring it with me everywhere. I'll manage. Still, I must warn you that custom builds can really be quite expensive. ครับ We should be fine. Child was pretty generous with that entertainment fund. But then again, throwing money around willy-nilly is, you know, kind of irresponsible. หมายความว่ายังไงกันแน่ไฮมอน Well, so, yes, technically speaking, these funds are earmarked for Tusser's entertainment. Either way, it's time to talk prices. โอ้เรามีเงินจำกัดอยู่เสนอราคาปัจจุบัน 15,000 อุ้ย 15,000 เราจะเหลือ 20,000นะดิไม่เอาลดหน่อยยายลดหน่อย 10,000 ท้วนได้ไหมอ่ะ ขอ 10,000 ท้วนได้เปล่าใจดีหน่อยนะยาย 10,000 ท้วน Fine. Yeah. I've neither the time nor energy to bargain with you at my age. เยี่ยมมากยาย I suppose this price will do. ได้ทุน 5,000 เยี่ยม Thanks, Granny. Worry not. Just leave it to me. For our next stop, why don't we head to One Man Restaurant? It would be a mighty crying shame to come all the way to Liyue and ที่ never ไหน try the ที่ food. นั่นเหรอเราเอาพี่ชายนำออกมาหน่อยละกัน โอเค ซื้อเนื้อเหรอ Hello, welcome. Table for three? This restaurant has a really
choking smell. อย่าปากเสียสิไพมอนเสียมารยาทนะ A choking smell? You must be referring to our signature spicy chili scent. อ๋อพริกขึ้นชื่อ Spicy chili? But I can't eat spicy food. Oh, what a pity. A person who can't eat spicy food misses out on half of life's joys. ฉันก็ไม่กินเผ็ดเหมือนกัน Is it really that bad? My meals have to have lots and lots of sugar, and the oil has to be extra virgin vegetable oil. Wow, we've got a real rich kid on our hands. ลูกคนรวย Looks like Wanmin Restaurant's dishes aren't to Tooser's taste. Maybe we should go somewhere else. Will that be all? Any more special requests? What do you mean, Chef Now? Giving the people what they want is the very reason Wanmin Restaurant exists. อุ๊ยดีอ่ะ If I thought for 1 second that I couldn't make a dish to satisfy this child's taste, Whoa, there seems to be a lot of professional pride riding on this. ไม่รู้จักซะแล้วจิตวิญญาณของเชฟ Then จิต we'll วิญ leave ญาณ it to you, Chef Now. We'll be eating here after all. Sure. but let me say this first. Special requests are going to cost you more than normal. ได้เวลาตัดราคาแล้ว Of course, we aren't going to demand prices anywhere near as exorbitant as the likes of Lily Pavilion. Is it just Paimon? Or are premium custom orders in fashion lately? Still, surely there must be a little room for negotiation, right? โอ้ขอมา12,000เหรอ12,000ลบกับที่มีอยู่ก็คือ13,000ไม่ได้จะลดเป็นสักครึ่งหนึ่งได้ไหมครึ่งหนึ่ง7,000 7,000ลดไป 7,000 นี่แหละ 7,000 ลบไปใช้เวลาสักนิดนึงนะทุกคน 7,000 ท้วนนั่นคือครึ่งหนึ่งอะเนาะโอ้ยเกิน7,000 ท้วนมาลุง That seems a bit on the low side. You do realize these dishes will be prepared specially to your requirements, don't you? อารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย8,000 ก็ได้8,500 ก็ได้เผื่อไม่พอใจ 8,500 ท้วนเราจะไม่ใช้เศษเฮ้ยโอเค8,500 Ah, you folks. Let's go with this then. Any more haggling and we'll ruin the other customers' appetites. เยี่ยมมากลุง Thanks, Chef Now. Please sit wherever you like. Your food will be here shortly. Ugh. It was a little too sweet. ไซมอนเลียนแล้ว I thought it was just right. Almost exactly like how my sister Tonya makes it. But this doesn't feel right somehow. Didn't we bring Tooser here to try Leela's specialties? Whatever. So where do you want to go next, Tooser? I was so caught up looking for my brother when I first got here that I didn't get a good look around. Good idea. The hustle and bustle at the wharf is a specialty of Leela Harbor too. โอเคเดี๋ยวพาไป Wow. Leela's really good. No time to lose. อุ้ยติดว้ายตกเราปีนทำไมก่อนปีนทำไม Wow, this place is huge! And there's so many people! Are the waves here always like this? Don't they ever freeze? Given Liyue's climate, the area around the harbor's mouth probably never gets cold enough to freeze. Paimon is kind of the traveler's exclusive personal tour guide, but since this is a special occasion, Paimon can make an exception to help Tooser get to know the place. This place is Liyue's commercial hub, and it's been the biggest port in the 7 nations ever since it was decided that Liyue would take on the world through trade.
แคปไปสักหน่อยละกันสวยดีมุมเนี้ยเยี่ยมสวยปะ Other than merchant vessels, many fishing boats and industrial transports dock here to replenish their fishery supplies and daily necessities, which, thanks to the immense throughput capacity of the wharf, ทำไมไม่พูดเรื่องที่เด็กเขาชอบฟังล่ะ yeah, Paimon can't remember how the rest goes anyway. Well, guess Paimon will just have to explain this Paimon style. So this harbor is like Tevat's mouth, and it's the biggest mouth you've ever seen. All the nations float their boats over the sea into the mouth. The harbor goes nom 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 and has a taste of each boat and the cargo it has on board. Then Lira Harbor rubs its big round belly in satisfaction because it's all stuffed full of delicious more. เป็นวิธีอธิบายที่สมกับเป็นพายมอนดี Hey, what's that big metal hook over there? I want to see. Wait, Toozer, don't run off. After all that, he wasn't even listening. ทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้เราตามไปก่อนละกันนะเอาเป็นว่าเราจะหยุดกับเที่ยวเขาเรียกว่าอะไรนะเที่ยวไม่ใช่เที่ยวสิหยุดกับคลิปนี้ก่อนนะแล้วเราจะมาต่อกันเป็น EP 2เพราะตอนนี้มันก็น่าจะยาวมากเกินไปแล้วถ้างั้นเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่เราจะพาทัวร์กับน้องของชายใหม่ใน EP ที่ 2 นะคะ บ๊ายบาย